Awle, vawizan ei hun tawpna taka hin, vawisun khan discussion kan hei nei a, group 10-a inṭhein, kha taka ei discussion-na ei hril rawn tak kha, Pathien ralthuom famkima inthuom ding ti kha ei discuss-na khan a tam khawp el a, kha kha hei bawzui inla ei nuom a. Chuleiin Efesi bung 6 chang 10-a inthoka 20 chen Kristien ralthuom famkim kha ei thupui dinga vawizan chu ei hei thlang a nih. Awle, Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. Efesi bung 6 chang 10-a inthoka 20 chen kha Pathien thu tiemin lo hei ngaithla ngei ei tih. A tawp taka chun Lalpa le a hrat phaw la unla, chu chun misuol thal chawk thei po po chu sukmit thei in tih. Chun sandamna lukhum le thlarau ngunhnam, Pathien thu chu la unla, ṭawngṭaina le hnina tinrengin, ieng huna khawm thlaraua ṭawngṭaiin, chu kawnga chun mi inthieng po pohai ta dingin ṭhahnemngai tak le hni tlatin ngaiven ro. Chanchin Ṭha thuruk hawi taka puong dinga ka bau ka ka a, thu inhriltira ka um theina dingin ka ta ding khawmin mi hni pek ro. Chu Chanchin Ṭha palai khaidit bun ka ni a, chu kawnga chun ka thuhril ding ang chu hawi taka ka hril theina dingin mi hni pek ro. Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Pathien hmaa kunin lei ṭawngṭai nawk ei tih. Pa ropui le thienghlim khawmin i mi umpui hlak leiin lawmthu kan hril che a nih. Pa, thlaraua i mi pawl thar leiin lawmthu kan hril ka. I mi sukthluma i mi pawl leiin lawmthu kan hril che a nih. Vawizan kan hun nuhnung taka hin i Chanchin Ṭha thei ang tawpa hril dingin kan inbuotsai nawk a nih. Pa, lunginsiet takin i thu kan hril le kan ngaithlak dinghai thlarauin mi sunzawmin mi sukhring pek ro. Kei hriltu khawm mi hrilpui ro Lalpa. Ṭul i tihai chu min hril suoktir la, ṭul naw i tihai chu ka leia inthokin la hmang el ro e Pa. Kan rengin i thlarau hmun khata mi pawl dingin kan ngen che a nih. Nang kan kuoma um ro tiin Sandamtu Lalpa Isu Krista hmingin kan hni che. Amen. Awle, ringtuhai hi ringna kal ei chawina kawng hin, ei umna khawvel hi Diebol khawm a la dam a, suol khawm a la um a, ṭawngse phur ram a la na, nang le kei ngei Pathien nauhai khawm hi ei taksan thlanmuol a la liem naw leiin, suol la ngaituo thei, suol tieng la awn thei, suol khawm la thaw thei ei ni tlat leiin, chuleiin Lalpan ralthuom ei thuom ding, ei inbel ding, ei zakuoi kekawr ding ei thuom ding a mi ti anghai hi inbel loa ringna kal ei chawi chun lam ei lawn thei naw ding a nih. Ral ei do thei naw ding a nih. Hnetu ni loin hnea um zing zing hlak ringtu, lawn hman lo, ei tluk le ei tho inmat zat el ringtu ei ni ding a na. Hnena hlado insama Pathien inpak hman loin ei hringnun ngui bor bora, mi'n ei hmur an vuok ni awm taka dam lai ni hi hmang zo el thei ding a nih. Chuleiin ralthuom hi a poimaw em em. Ei tulai khawvel chanchin inlar em em ei hriet vawng, Russia le Ukraine indona dam hi ralthuom ṭha nei le nei naw chun thlau em em. Chuleiin ralthuom kha hnena a ni chu. Suol hi nang le keiin ei hne nawh. Eden huona inthoka ei hne naw sa a nih. Calvary-a Isu'n a mi hne pek leia ei hne mei mei a nih. Chu a mi hne pek pa'n ei thuom ding a ti ralthuom a mi pekhai ei inbel naw chun tuta crusade ei zuk suok char tuol lo kusun i hne nawk naw nghal ding a nih. Chuleiin chun ei thuomhai hi ralthuom hi poimaw em em a nih. Kum khat lai khan Hmarkhawlien inthokin Senvon ka um laiin a tungin lawngin kan fe a. Hmun pakhata pasal chik terek hin, "Hung ro, hung kai ro," a ti ni chu ti. Silai chawi hin, a malin kak ṭak hin, "Hung ro," a ta. Lawngpuhai'n a thu an awi em em a, an kai a. "Tin inthlar ro," ta, kan inthlar a. "Kun ro," a ta, kun a. Ieng lei kha. Hieng hin, a na kawr zuk hirin lam a thlul naw ding a nih. Ana chu, ralthuom a chawi lei an ṭi ni chu. Malin kak ka ring mai hin. Voi khat zuk ben inla thlu ngei ngei ding ka hriet sa. Ana chu ralthuom a chawi le khan, pu, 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 an ti deu ran a ni chu. Ieng lei chun? Ralthuom kha ni chun ṭi tak chu. Sipaihai khawm i ni ti maw, en ro. Thir lukhum le, awmphaw le, an uniform le, boot le, rang turin silai an hung thaw chu. An hung ku chu. Ka hriet le ei tin naw dang ei lo nghal a ni ni. Khanghai bawk kha, ei zakuo ang ang ei kekawr ang an hung bun a hung ku chu. Bai e mi thaw ei ti lan chu ti. En ro, ei ṭi le. Ralthuom an inthuom pha chu ei ṭi ni. Chuong angin hi ei thuom hi a poimaw a nih. Chuleiin ralthuomhai hi a bik takin ṭhalaihai, crusade-a ṭhanghai po po lo, ei thuom hi en thla naw ding, en bel ding a nih. Hi ralthuom en bel a, kal i chawi chun, i hla sak ding chu tuhin hne in le hne pei dingin lal tak chu fe suok a. Mi ringumhai chu mana ṭhuoiin dona ṭitum hmuna. Ral ṭium chu ngam theina dingin hratna lei ni naw, mi fel le ringumhai dingin hnena thu tiem sa a nih. Mi fel le ringum ralthuom inbelhai hnena thu tiem sa a nih. Le, a sawt taluo naw ding a fe zung zung tum ei tih. Dar 7 chen ve na, dar 8 a chen ve, awi tawp ding. Hang ti phawt ei ti ring nan. Le. Ralthuom hi ieng leia ralthuom a ṭul am ti hi ei ngaituo hmasak a ṭul. Ieng leia ralthuom a ṭul am? Chang 10-na en chun, a tawp taka chun Lalpa le a hratna tharhuia thilthawtheina neiin um ro. Ringtuhai ei hratna hi, hi taka ei hriet thei chu, i hratna le ka hratna hin nawh tina ni chu. Lalpa le a hratna chu. Ringtuhaiin suol ei hne theina ding le, ei hmelmahai ei doa hrat taka ei fe theina ding chun, nang i hratna le ka hratna hin a thei naw ding. Lalpa hratna le ama tharhui hmang a ṭul ding a nih. Lalpa hratna hmang them them, ringna mi hrat khawkheng an nel ding a nih. Chu ni chu, a mi hril hmu hmasa tak chu. Lalpa le a hratna tharhui chun thilthawtheina neiin um ro. Lalpa hratna i sawr ding a ni chun, Pathien bula um zing rawh. Pathien le kar in nei chun a ralthuom hmang thei hlak i tim. Pathien le kar in nei chun a hratna hmang thei hlak i tim. Pathien hratna ei hmang thei ding chun a bula um zing. Chu chu ṭul a nih. Chu ei hriet ding. Pathien le inlan hlawn. Pathien le ni tin ei la leng hmun khat. Lalpa le ei lan biek. A rawl ei la hriet. Ei rawl a la hriet. Chu ni poimaw em em chu. Chuleiin Lalpa le a hratna tharhui a ti. Chuleiin ringtuhai thilthawtheina chu, nang le kei thilthawtheina ni lovin, Cross-a Lalpa Isu Kristan ama hratna mi pek kha kha a ni ding a nih. Chuleiin chun a poimaw em em a nih. A pahnina ieng leia ralthuom a ṭul chang 11-na, Diebol zawrnahai indo zona ding a nih ti chu. Diebol zawrnahai. A um dan chu a hman Diebol ram ei um a, a umna kha thina ram. Thina ram a nih, ti ei hriet leiin ei hung inpemsan a, Krista lalna ram ei hung lut ta a. Chuleiin dawia thangthlawm an le, Diebol hi. Crusade-a hung lut po po khom kha a list a lo lak vong an ta kha u. List a lak vong tu tu mi lut ṭhalaihai, Zabor a ta hming a ziek vong an ta kha. A ziek vong ta, a thaw dan ding a lo ngai ta tun. Ama maw siem tharna ka dong a ti vel. Fing khawt le man khawng an tuk raw se ti ni tuhin. Ama maw ka hlimna Lalpa hang ti vel. A du hmung a ti ta. Tukuin Peter ziek a mi kuan hausa mek an ta. Chu chu ei hriet ding. Chuleiin a lungawi naw ding a na, mi zawr thlak a tum ding a nih Diebol hin. Diebol sinthaw ropui tak chu ringtuhai zawr thlak. Zaihlem. Diebol zawrna. Diebol zawrna i do zona ding chun ralthuom a poimaw ni chu. Diebol hi vara vara Setan hi. A vara vara an chu. Ei hnipna, ei hrat nawna, thlem ei awlna hriet vong ieng lei, a rama seilien khai ni leiin, ei mizie hriet vong a nih. Ei du zawng, ei chak zawng a hriet vong. Ei hnipna, ei phanna a hriet vong a nih. Chuleiin mi thlem hi a thiem em em a nih. Chun Diebol mizie pakhat chu zakmaw deu a nih Diebol hi. A zakmaw dan chu Isu khom hmai ṭim ṭhak lona thlem ngam a ni chu. Eini rawi lem chu mi thlem ngam naw ding ei ngai. Faifuk khoma mi ko ngam naw ni ni hai chu. Diebol zawrna. hang ngaituo ro, Diebol zawrna hi. Eini rawi hi a Diebol takin a mi zawr ding. Aw. A lo thi ta a, Muolhoia Pu V. Lungtau khan chu Setan takin a mi zawr phak ta naw eini rawi. A agent hai an ni ti. A agent-a khawm chun chief agent ni lo, local agent han nei lel tak a ti ni ma chu. An dikin ka hriet, a local agent hai hei lel tak a ni ti chu. A Setan hei in ti a. Setan kuoin ka hming a se ta bek bek a la ni. Anni nuom zawng an thaw hai khawm kei an min tum pei a ta, a nuom chuong ta naw ti ni ma le. Eini nuom zawng ei thaw hai khawm Setan, Setan ei ta. Suol hi hrat ei ta. Eini hrat sek ku kha. Setan khawma ka hming a se ta bek bek a la ta, a nuom chuong ta naw ni ti Pu V. Lungtau khan a hril a. Ama che hin a mi thlem phak naw eini hai chu a local agent hai hin ni tak a ni ti. Ni khawp el a ti. Diebol zawrna ei do zo theina ding chun ralthuom a ṭul a ni chu. A va poimaw de aw, ralthuom bo a suok ding an le chu. Diebol zawrna maw. Le, a sawt naw ding fe pei ti. Iem ralthuom a ṭul nawkna chang 12-a. Ei buonhai taksa le thisen an ni naw a, inlalna le thuneinahai a ni ti chu. Mihriemin ei lal tak chu thuneina le inlalna hin ei dit bek bek chu. Pakhatin ama hi thu dit taluo ta, ama khan eini kha thu dit a mi ta. A tu ma thu dit naw hei um a. Ka ngaituo a, ei thu hei dit ding a nih. Ei thu dit naw in pansak hai thu maw ei dit ding. A le hang fe la han pem la naw in pansak hai in. Ei thu ei dit hai in hai um an ti. An naw. Thu dit naw ei um le. Ei thu chu ei dit nawn. Mi thu a um dan um lo a patling ngil ngil. An dik. A ni ngei, thuneina le inlalna ei khawvelin a buoipui tak a nih. Tulaia ringtu sungrila sin thaw hlaktu khawm hi, ieng leia nupa inrem naw, thuneina le lalna. Ieng leia unau kara buoi hlak, thuneina le lalna. Ieng leia pansak panthlang kar sep sep a um hlak, thuneina le lalna. Ieng leia committee kar khawm a um hlak, thuneina le lalna. Ieng leia department khawm ei buoi hlak, thuneina le lalna. Ieng leia Pathien ram kohran chen khawm hi harsatna tuok hlak, thuneina le lalna. A ni vong a nih. Khu chu ei buon a ni ti chu. Chu chu ralthuom bo a hne dan ding um lo a ni chu. Reverend Chungthangin a thuhrilna hril ka la hriet zing. Nupa tuok khatin Christmas tawmin an vawkchal an zawr tum a. A ti kha te maw hril khan hriet an naw. An nupui nun ri te, ri te, ri te ta zuk ko a vawk bu pek a. An chaw tum hai an naw e, kan man hne naw ding mi man pek ro a ta. An papui pa ke rai lien bawk a vawk hnung tieng a zu fe dut dut a. An man tum a nih. A man ṭet ta. An nupui nun a ke a man ro a zuk ti kher a. A mei a man el a ni ti chu ti. Vawkchal 70 mei a man tangna thu um naw. An saw dai. An Christmas chu inhawi naw hle a ti ngai. Ieng chu thuneina le lalna an ti ti. Ana a nuhmeiin a ti lei chun zuk man el sin ti, iem a poi a. A mei a zuk man ni chu. A nuhmei khawm a mi'n an man ṭet a zuk to san el ta ding kha. Khu chu nuhmeihai khun thaw lem el naw ni ham hi. Ei zuk thaw tho tho ding khawm a, thaw ro i an hang ti hlak ka ti. Khu chu ei zuk thaw ding le nuhmei thu a thaw ding ang ei ni ta ei thaw ta naw la. A pui a buoithlak a ni lai tak hi. En ring hman le. Khu chu nuhmei an thiem khawp el. Nuhmeihai tek tek hei phak naw ni aw pasalhai. Ngaituo thei bek bek. Cachar-a pastor sin ka thaw laiin khuo pakhata Philippi bung 2 chang 5 inthoka chang 7 Krista inngaitlawmna ti hi thupuiin kan hmang a. Titi lengkhawm Pathien ni Sunday school ṭina kan nei. Ka biel pakhat a chu. Kan hang titi chu inhawi kan ti khawp el he a ni e, eini rawi hi Krista tlawmna ei hmang naw ni hi kan ta. Hmang ta ding khan thuthlukna kan hang siem a. Papui pakhat chun ngai vung vung a. Pastor pa la to ro a ti. Iem a na, in thil mi thawpui hi vawisuna hi an fuk nawna ding a um a ni ta. Iem a na, a ruola hmang ding a nih a ti ni chu ti. A ruolin ei hmang naw chun a dawng lem ei um ngei ngei ding a ti ta chu. Ka zuk ngaituo lo chun a ruola hmang naw chun a dawng lem ei um ding ta chu ti. A ngaituona kha lo hrat khawp el ama. Ama chun tlawmna hi a ruola hmang ding a nih ti chu. Chu naw chun a dawng lem ei um ngei ngei ding. An le khawte ei ni bawk a, eini khuo po chun a ruolin hmang ei ti u, kan ta u, van ta ka maksan a na. Khu kha, ka zun dawn nawk ta naw nan hmang thei ding. Hlawmna hi a ruola hmang naw chun a dawng lem ei um ding a nih, ti tlat a ni ma chu. Chu Neithang Veng ka hung a, kang fang Neithang Veng. Kan khuo ni. Titi kan thaw nawk an ta, chu thu bawk chu ei thaw nawk ding, Krista hlawmna kan, an hang thaw nawk a. Papui, putar kum 90 mi a um a nih. Ama han ṭha ti khawp el a, ka te zo, vawisun an mi thawpui chu. Lakpu chu a ṭha bak el a. Lakpu chu ka hlawm rawng rawng el ta. Ma ta, amiruokchu, hung ti. Ṭawng zamaw le, ka hnam hming an mi biek chun thu la um ṭhet a ti. A ti ri chu ti ma chu. Ta u kum 90 mi ta. A tu ma van suolpui a hne ding. Ana chu a hmang khawp chu hre ṭha ran a ni um a khawm. A va harsa ti a, hlawm hi ti ro ma. Khu chu ralthuom bo a hne thei an le. Ralthuom lei chauin ei hne thei an. Putar kum 90 mi khawmin ralthuom bo na hne naw chu te. Krista hlawmna chu kun ṭawmpui a, a hlawm rawng rawng ta khawm a, a hmang khawp a pai tlat chu te ma khawm. Ngaituo ta u. Hlawm harsa ei va ti de a, khu chu ni chu. Thuneina le lalna hai. Chu naw ei ramin, ei ram Kristien nun, ei ṭhang lien thei naw na. A ni khawp el. Chu lei khu chun ralthuom la ro tin chu ti. A va poimaw de aw e khai. An naw la dang em. Hi inthim chunga khawvel roreltuhai le van hmunhaia thlarau suol umhai. Chuonghai chu ei inbuonpui an ni chu. Van hmunhaia thlarau suol um a, Diebol le a rawihai po po hi ei insuolpui ni chu ti. Hi inthim chunga khawvel roreltuhai hi ka mi mawl ngaituona ka hang sut lem chun hi ka lungril a hung um a nih. Hi Setan le a rawihai el ni lo, khawvel roreltu ring nawtu, Pathien hre phak nawhai rorelna hnuoia um, hienghai khawm hi Setanin suolin a hmang ding a la ni ding a nih. Chuonghai khawm khu chu hi inthim chunga roreltuhai, hi khawvela roreltuhai tihai hin la ni ding a nih. Ei India ram khawm ei buoi nuom sawt hi ti maw? Pathien hre phak lohai roreltu a um an na. Roreltuhai Rom bung 13-a Pathien ruot an ni ti a. An rorel dan chu, ruok chu Pathien ruot a ni ti lo a ni chu. A mihriem kha Pathien a ruot a, an rorel dan ding kha Pathienin ruot pek ta lo a ni chu. An rel suol thei lo ni ve ni. Ti hi a chieng a nih. Chuleiin Setan le a rawihai po po khawvela hin ringtuhai inbuonpui dinga la damhai po po hi ei inbuonpui a na. Chu chu maw nang le kei hratna khatin ei intuokpui ding. Ei hne naw ding. Chuleiin ralthuom a ṭul a nih. An le a nawk ka em ralthuom a la ṭul nawk rawpna, chang 13-na. Ni ṭha naw chun indo zona dingin. Ti chu. Ieng ni ni ṭha naw pu hi. Pathienni, Thawṭanni, Thawleni, Nilaini, Ningani, Zirtawpni, Inrinni, Pathienni. Thawṭanni nawk el, a ieng ni chu me ni ṭha naw. A hran takin ni ṭha naw hi um le, em ni ṭha naw chu. Khawvela hin kal hang chawi ei ta, ringna lam hang lawn rawh. I hlawsam ni um ding. I vangduoi ni um ding. I thaw thawn fuk naw ni um ding. Natna rinum i tuor ni um ding. I tlaksam ni um ding. I beidong ni um ding. Thlemna harsatna i tuok ni um ding. I insunga ngei khawm thina khawmin thla la zar ding. I thaw thaw rawl bang bo eng la i hlawsam chang um ding. Dem le hrilsietna tuok i ta, ma kha da i mitthli thlak chang khawm a um ding. Khu chu ni ṭha naw ni chu. Kha i tuok ni khu kha ni ṭha naw ni i ta ding. Chu ni ṭha naw chun i do zona dingin ralthuom la rawh ti ni chu. Tulai ringtu tam chu a ni ṭha po ei do zo a, a ni ṭha naw po ei do zo naw. Chu iem a umzie. Chu chu ralthuom bo khawma a ni dan ding reng an chu te. Ni ṭha naw hi ei tuok ding a na ringtuhaiin. Ieng angin thlarau mi la 100% Pathien thu zawm la khawm harsatna i tuok tho tho ding. Ei lam hrawna lo um el. A hrana va zawng a ngai. Ringtu indik tak lam hin an lo thlar a ni chuonghai chu. An mi lo hmu kan, an mi lo welcome ding ngai chun. Chu i tuok ni le i intuok fuk ni khuan ni ṭha naw ni chu. Kha ni ṭha naw khan i ngir tet thei. Chu chu ni chu te poimaw chu. Ni ṭha naw khan ringtu i nina kha an lang thei. Ni ṭha naw indo zona ding a ti chu. Khu chu ralthuom a ṭulna ni chu ti. An le nawk em ralthuom a la ṭul nawk rawpna. In thaw zo hnung khawma in ngir theina dingin Pathien ralthuom famkim la ro. Chu, in veng ngawt ni lova, i khang po po i do zo hnung khawma, det taka ngira ral i do a, rawng i bawlna dingin ralthuom la ro ti nawk a nih. Det taka i ngir theina dingin. A va poimaw ta de aw. Chuong lawm lawma poimaw ralthuom chu la loin iengtin am ringna kal chawi ei ta unauhai. Chuleiin ei ralthuom hi vawizan hin hang en chieng ei ta, pakhat khawm inthla lovin chel zing ei tiu unauhai. Le ei ralthuom ding hang en ei ti. Chuonghai chu ralthuom a ṭulna a nih. Chang 14-na iengtin am a hril a? Chuongchun in kawng chu thutaka hrenin a ti chu ti. Ei ralthuom hmasa tak ding ei kawng khi ding chu thutak a ni chu. Thutak kha ei ralthuom ding. Hi taka thutak a ti hi ieng, ieng thutak? Thudik ngawt ei hril ding tina a nih. Ni e, khawm chu ni bawk e. Khel chu hril lo ding, thudik a ni naw ei hril ding maw. Nisienkhawm chu thudik ngawt hril el pa ni naw. Hi taka in kawng hren ro, thutakin hren ro a ti. Thutak tak hi Isu Krista chanchin khu hi a nih. Isun iengtin am a ti a? Kei hi lampui le thutak le hringna ka nih ti kha ti. Chuleiin hi thutak khu hi Isu Krista thutak. Isu Krista chanchin ṭha khu hi thutak a nih. Krista chanchin ṭha, Isu thutaka inthlung tlat ei ni ding a nih. Hi hi va ṭha de aw. En ro. Chanchin ṭha mi'n an kawng an inkhit reng reng chun an nuom na an fe thei ta naw. Chanchin ṭha an thlung tlat leiin, chanchin ṭha ruiin a thlung chen bak an fe thei naw reng reng. Eini ruok ei nuom na na kil le kap ei hrut thei dan hi thlung lo ei ni awm e. An naw ding, thlung lo, mi thlungtu um lo. Nuom na na fe thei. An ti. Chanchin ṭha inthlung tlat. Chanchin ṭha thutakin hang inthlung ta. Chanchin ṭha thutak um thei nawna chun fe thei da ti ni. Chu chun chu ti. Pathienin a hmang nuomhai le hmang a tumhai hi thlung mihriem an ni vawng a nih. Jerusalem-a chawimawia umna ding khawm khan Isun zirtirhai tirin hmazawn khuoa sawn va fe unla, sabengtungte in hmu hmu, hnawmkawla um khawm, mi in hnuoia um khawm, lamlaia lo bawk khawm, thulbuka um khawm, in hmu hmu va kei ro a ti le. Sabengtungte thlung va kei ro a ti ni kha te. Pu ina inlawina chang hi thlung ṭhak kha khan i hmang tum chu. Chuleiin nang le kei khawm chanchin ṭha Pathien thuin hang inthlung ta i kawnga. Hang inhreng ro le. Khawm khu chun ei hne dawk nghal el a ni chu te. Chuleiin chanchin ṭhain inthlung ei tiu a tlangvalhai, nunghakhai. I kawng kha chanchin ṭha thutakin hreng ro le. Gospel chanchin ṭhain inthlung la, gospel chanchin ṭha hruina dei bak fe thei naw reng reng. Chuleiin hi ei ralthuom a poimaw e. Chanchin ṭha thutakin thlung ei tiu. Chu ei ralthuom hmasa tak ding a nih. A dawta iem a na ei ralthuom nawk ding chu chang 14-a, felna awmphaw chu hakin, awmphaw, sipaihaiin hieng tieng le hieng tienga an pel hlak pa awmphaw khan. Chu chu felna ti chu. Iem an le hi politeness a nih. A fel de aw ma hi ei ti pa hi ni. Puipung nia nunghakhai zei taka an hang chang a, a fel de aw im nu hi ei ti ang pa kha ni. Khawm chu a te zema chu ṭhang tho a ti. Nisienlakhawm politeness a fel ei ti pa ngai lan. Hi felna khawm hi nang le kei a felna ni lo, Isu Krista felna ni hi. Isu Krista khu hi felna ni sa ti chu. Isai bung 61 chang 10-in, sandamna silfen a mi pek a, felna zakawfuol a mi inhaktir a ti tak khan. Krista felna awmphaw a hmang ding a ni chu. Chu umzie chu ieng? Aw, kei hi chu hmang tlak lo, mi suol, fel lo, hremhmun fe ding ka na, nisienlakhawm Krista felna zara, Isu Krista leia mi fel a ngai ṭawk ṭawk. Krista zara kei khu hi hmang tlak a ni ṭawk ṭawk ka ni ti mi'n an theinghil ngai naw reng reng. Felna awmphaw hak a uong pakhat khawm an um ngai naw. Ieng lei, an hak kha Krista felna ni, anni felna lei a ni naw. Krista lei ni ti an hriet leiin An dei zat el. Awmphaw, felna awmphaw ni chu. Felna awmphaw hak lei chauin ngaidam inhni theina khawm hi um. Tlawm theina khawm hi um. Krista felna zara kei hi chu, aw, fel ka ni e, nakie tai hla sakna tieng khan maw. Felna ka nei naw ti hre te Lalpa, sien khawm fela i mi ngai si. Ka fel nawna po po chu inbelin i felna puonin i mi inthuom ta. Chu. Nang le kei felna hmang tlak an naw a. Sandamna ding khawm hin a ni ti. Hi awmphaw naw hi chu damna um le. Khawla mei hmu le. Rom bung 10 chang 3 ei ti ma. Pathien felna hre lovin. Anni felna sukdet an tum a. Pathien felna an inpek lut si naw. Sandamna hmu thei lo hai intangna ni ku hi. Anni felna an ngaituo, an thilthaw an ngaituo, hmang tlak an ni bawk si naw. Pathien felna le Krista felna an inpek lut naw leiin an intang lui lui hlak a nih. Chuonghai intang suokna chu khawlam. Rom bung 4 chang 5 hril an nawm. Mi a thilthaw innghat lova, Pathien hre nawhai, thiem inchangtirtu, ringlentu ringna chu felna a ngai a nih. Ti ni kha ti. Ei thaw lei ni lova, nang le kei mi fel lo mi suola zakuo min hangtir leia, fela ngaihai ei ni chau an nawm. Ku chu awmphaw hmang ro a ti chu. Unauhai, felna awmphaw i la nei. Inthla naw am a ni aw, felna awmphaw. A va poimaw de aw, chu felna awmphaw chu. Annawleh nawk iem a na. Chang 15-na, remna chanchin ṭha inbuotsaina chu in kea bunin ngir ro. Ei pheikhawk ding chu inremna a ni chu ti. Hi inremna khawm hi vana Pa ṭhata ṭhata inremna a ni naw. Krista leia inremna a nih. Remna khawmpui Isu Krista hming a nih. Khawlam ei hmu le. Isai ziek ei hmu naw, a hming maka, chatuon Pa, remna lal an ti ding a ni si a. Ei zui pa vawisuna min chatu pa kui remna lal a ni chu. Ei Bible-in iengtin am a min chuktir le. Inremna zawng ro a ti le. Inremna zawngin a hnawt inhnawt ro. I hnawt ngat ngata a lo tlan hmang pei a, i hnawt phak hlawl naw a lo um pal le, nangni tieng bek mi po po le inremin um ro. A la ti nawk fan fan a nih. Chu remna pheikhawk chu ei bun ding a ni chu. Unauhai, ei fena tieng tieng hi inremna a ni ding a nih. Remna palai sinthawtu i ni ding a nih. Hnuoi le van inrem thei ta lo Kristan a mi sukrem a. Pathien le mihriem inrem thei ta lo Kristan a mi sukrem a. Chu hringna chu nang le kei um ta leiin, chu chanchin ṭha inremna chanchin ṭha chu pheikhawkin bun ro a ti chu. A bikin nunghakhai kan cha nuom cheu. Pasal in la nei awm a, in la dam chun. Pathien zara hun ṭha i la hmu pei chun. A dit ngai, a dit khawm lo um mei ding cheuin na han ngaituo ṭha ro a. Thuomhnaw dang dang in sawm thei naw khawma, almirah hai, khum hai, motor hai, fridge hai, washing machine hai, ieng ieng amanih in sawm naw khawma, hi pheikhawk char hi sawm ro. Remna pheikhawk hi. Kei mak ka ti chu, nuhmeite pakhat a hner sen var el pasal a va nei a, paruol pasari hai insung a va lut a, kum khat a va um chun a kum nawk chu, a phin dar vawng a, in tum an suok tuk tuk el. Ieng am a va lawk a tin chu ti, nuhmeite chi te chu. Paruol pasari an um khawp thei le, sim le hmar an phak el an, khi khu an deng an. Ieng pheikhawk am a va sawm a nih, hi hi a bun naw ni ngei ti kham nu khan. Chuong ku chu ei ram kun ka hmu rawn e. Unauhai, nunghakhai, hi inremna pheikhawk hi sawm ro aw. Ei fena na hi inremna ni ding a nih. Ṭhenkhat chu aw, ama kui aw, fena tieng tieng a buoi pei in ti dam man chu ti, ka ti, fena tieng tieng an buoi pei. Ti va um de aw. Ei fena tieng tieng min inrem ding an naw a. Ei pheikhawk bun hai en ṭha ro ve. Ieng pheikhawk am ei bun, selmat hai khawm ei min bun a. Inremna pheikhawk in la bun. Inremna chanchin ṭha inbuotsaina chu in kea bunin ngir ro. A va ṭha de aw. Ei pheikhawk ding remna ni chu. Annawleh a nawk a iem a na, chang 16-a chun, chu naw khawm chu ringna thaw la un unla, chu chun mi suol thal chawk thei po po chu sukmit thei in tih. A va ṭha de aw, ringna phaw. Nake ta kha chu felna awm phaw na, tuta mi chu ringna phaw. Ringna phaw chu a lim an ziek dan chun tienlai indo mi aiin an thaw dan hlak chu thleng kum ang deu a chelna um um a. Hieng hin voi tieng a kut rawlna um a, an hang chel a hieng hin. Feiin an hung khawn a, chemzamin an hung sunna ti ti hang dawng an ta hieng hin. Fei khawm kha ṭil ṭak ṭak el ding a nih. Chu chu mi suol thal chawk thei hai po po sukmit thei in tih. An hung kapna tieng tieng hang dawng ei ta, ṭil ṭak ṭak ding a nih. Kum khat lai khan Jiribam-a ka zuk riek a. Ei hotu Reverend Zothanglien hai kha DS an na, anni khuol an lo inzin a. Unaupa Bieka chau hi lo um a, ka zuk tlung a nih. Ama kha lo polite khawp el a, a polite bik zuol lai deu kha ni bawk a. E, hung tlung rawh, hung tlung rawh, pastor pa, ta, kan hei ho hlim chun hoi khawp el a. Pu Bieka, iem tulai ngaituo a? E, tulai ka ngaituo chu maw, AK-in an hung kap a hieng hin, a mu dam tia lo man dan hi kan chuk a nih tia. A ṭha hi ka ti khawp el a. A ṭha bek bek ka zuk hriet ni ti, min AK-in an hung kap a, dam tia mu lo man dan kha an chuk a na. Khu kha a hlawtling le hlawtling naw kan dawn hman ta naw Pu Bieka hi. A va ṭha de aw ka ta. Mi suol thal chawk thei po po sukmit theina ding ringna phaw ni chu. En ro. Ringna hi sandamna ding hin eini ruoin ei hril uor ve a. Ni tina kalchawina ding uksak nawk ta lo me. Hi hi poi a nih. Tuku hin ringna khan Isu le ei inzawm ta a, kha ringna kuo kha tuhin exercise hi thaw tak tak ding chau a nih. Chu chu ni tlat a nih. Sandamna dingin ringna kuo kha ei ngaithupui hlur a, ei se ṭha, certificate se ṭhatin exercise thaw tum ta lo me. Kuo hei chau nan ti. Ringna kha Isu le ei inzawm ta a, kuo kha exercise ei thaw ta ding. Isu ring pei rawh, ama kha hmatawngin nei rawh, phaw hmang rawh ti ni chu ti. Chu ni chu ringna phaw. Isu Krista ei ringna tak kha phaw ei hmang ding ni chu. A va ṭha awm de aw. Sam ziektun, ama chu phaw lien le phaw chin a nih ti kha te maw. Ringna phaw va ṭha de aw. Chu chun mi suol thal chawk thei po po sukmit thei in tih. Ieng ang na dunga khamin hung kap a sien la khawm, ringna phaw kha hang dawng ei ta, a ṭil ṭak ṭak el ding a nih chu. Tienlai mi an iengtin am an lo hmang le, Daniel hai, Sadrak hai, Mesak hai, Abednego hai, Joseph hai dam khan en ta u. Ringna phaw ni kha tien lo hmang kha. An naw? Aw, ei tlangval chanpui, ei ṭhalai chanpui, Joseph dam kha. Nuhmei nupui pakhatin suol thawpui ding an thlem lai khan ringna phaw ni kha hmang kha. Joseph hai, Potiphar hai veng hin um inla, eini ruol khawm hi Potiphar nuhmei tieng ṭhang vawng ei ti ka ring. Nupui han in ti ding ka hriet, kei lem ka ring hla na sawt ta reng, ti naw ti ni. Ka mit a tlung naw na sawt ta. Hieng kuo khun tlangval umpui pui an ta, iemani la um a ti ka ti reng, ti naw ti ni. A hman ti reng lo cheu. An khel pha pha ei ti reng hlak kuo hi a buoi tlak nan ti. A hei awm dan chu, tlangval lem pu kha e. A puon a maksan a, kekawr te bun naw lem chun pu kha e. Dai a hlen zuk zuk el ding ni ding. As, a phur a um e. Zuk en ta u. Sakhi ding, a witness ding a ṭha nasa si, a puon a maksan khan a. A pasal kuo lang report kha chu a them nasa si a. Jail-a khum el a nih. Kha laia tu khawm hmu lo lai khawma Joseph-in, hi suol lien tak hi iengtin am Pathien laka thaw thei ka ta, a ti tak kha ringna phaw ni chu hmang. A va ṭha de aw. Tlangvalhai nangni nin lai ti ding. Ka ring dan chun tlangvalhai, kuo hin hi a ruk ruk ei ṭawngṭaina ei hlawtling an ta ti naw ti ni. Inring deu nei ti ngam naw a chu ei beisei ti ta. Ṭhenkhat lem chun nunghakin, hieng nan zak a, latrine naw ro in ti, an intang lui lui an ti chu. Chu chun maw i hne ding. Ama la puon a man khawm an chawm dawk a la ni chu. Kuo chu ringna phaw chu te. Daniel dam kha en ta u, a ṭawngṭai taimakna an hek a, nitin voi thum Jerusalem tieng a tukver hawnga ṭawngṭai a, darbi khawm a pel naw reng reng. Chu naw ringna phaw chu. Sakeibaknei puk an thlak che ti ro. An an thlak a, vantirkohai Pathien a tir thlak a. Chu chu ni chu ti. Iengtin am a tia Daniel ziek kha ieng ti am a, beramte angin sakeibakneihai chun nun an nei. Pathien a ṭhang a ni chu te chu. Ringna phaw naw. Zingkar dar 8 hung suok a. Puk bau an hang hawng a. A dam ding khawma ring ta naw Lal Darian a zuk ko a ni kha ti maw. Daniel, i Pathien chun sansuok ding che, a zuk ti ni ding. A dam ding khawma ring ta, a rawl puk kawng, Daniel hi va thlarau mi ti, aw, ka ti. Lal Daria kha, dam sawt rawh e, la hang ti ni chu ti. Kei chu ni lang, ei ti angin boruok ieng khawm a um naw e, hang ti ding. Hang biek si sawtna ding a va ṭha ti a. I hung tum maw, dam hang ti ding. Ieng chen am ka hung cham ding i ti kha, hang ti ding. Hang zawn kawna ding a va ṭha de a. Ana chu ringna phaw Daniel hin a lo nei a. A ni ngei, ka Lalpan a mi veng e, vantirkohai hung tir a. Ta u chu. Ana chu en ro, a hne zie chu ringna phaw. Pathienin Daria lungril a sukdanglam ta chu. Daniel a lak dawk a, a hektuhai thlak ve ta ngei tiu a ti chu. Ringna phaw bo an thlak ding a ni tuhin. An hei thlak chu Daniel um sung po po a fak le dawn zawng ngam ta lo a, umhai po khan phing cham ta lo ta. Ringna phaw bo ruol an zuk thlak chu, hnuoi an tawk hmana pakhat a mal an ta, pakhat a dar, pakhat a lu, pakhat a phing an insem zo pei. Fak vong. Ei Bible-in a ti chat, hnuoi an tawk hman naw ti chu. Phing cham ta kha ti mei mei ni lo a. Chu chau chun a la tawp le, Daria lungril Pathien a sukdanglam. Daniel Pathien hi ni Pathien indik. Daniel Pathien be naw naw chu, an in chu ekse khawmna hmang ning a ti ti chu. Godown-a hmang ding ti ni sien chu zie la um e, septic tank-a hmang tum an ti. A ṭha naw rap thlak. Tu khawm Daniel Pathien be naw naw, ekse khawmna, ekse khawmna septic tank an naw a. Hawphur a um de aw. An cham lo. Mi pakhat chauin Daria ram a lak a ni chu te, chu ni chu te ringna phaw chu. A va ropui de aw. En ro. Ei hriet ṭhalai General Conference Sakawrdai-a ei nei ṭuma Pu R.H. Hminglien thuhril kha ka la hriet zing kei. Kha sakeibakneihai kuo khan, Daniel kuo kha ṭhangṭha min sem ta, malaria an voi a tin ta, a chalpa khan a mei a vei ngat ngat zan khawvarin a tin kha te ma lem chu. A veng a, chung tieng a mei a vei char char. A awm in ti. Ringna phaw. Ana unauhai, nang le kei hi te, cross-a hman en ro. Ei suol po po mi thi chil pei a, a mi sandam a, suol laka inthawka mi sandam naw hei ring a nih. Hi lem hi chu Pathien ta ding iengkhawm an ta le. Meidila inthawka mi sansuok hen tak tak a na, a mi hung thi chil tawp a na, a dang hi chu hne sa ni. A dang hne sa ni. Eini nei hmang ding chu. Khawlai hmuna khawm sandamna lukhum ei khum ding. Ama hi chu danglam a nih, Pathien mi ni, Pathien nau a nih, mi'n an mi ti thei ding a nih. Chu chun naw Isu'n inchuktirna, hnuoi machi in ni, khawngvar in ni, tlang sipa khawm hmang thup hmang thei an naw ti hai po po kha. Kha chu ni chu te. Pathien nau ka nih ti baka ei suong ding a um le. Ei suong ding tak chu Pathien nau ei nina hi. Pasal Pathien nau ka nih ei ti ding ni ti. Sandamna lukhum khum zing hlak ei tiu a unauhai. Ṭhalaihai, khawlai khawm sandamna lukhum khum loin suok ngai naw am a ni. Nuhai, pahai, sandamna lukhum khum ei tiu. Sandamna lukhum le, iem a na, thlarau ngunhnam Pathien thu chu la unla. A dang po kha chu invengna, defensive. Ralhan an hung thaw khawma lo invengna a na. Tuta ruok hi chu eini ei do letna ding, offensive an ta. Pathien thutak. Thlarau ngunhnam Pathien thu chu la unla, a ti ta ni chu. Pathien thu hi ni tie, ei hnena ding, ral ei dona ding chu. Tulaia ei ram Kristien nun inṭhang thei nawna chu Pathien thu buoipui ei tlawm a nih. Piengthar inti Bible tiem ngai lo, ṭawngṭai ngai lo, Pathien thu ngaituo ngai lo, Pathien thu pawl ngai lo khu chu iengin am suol chu i hne ding le? Entirna chu hi ni. Lalpa Isu Krista ngei hman Jordan vadunga baptisma chang zoin, Thlarau ṭhuoiin thlalera ni 40 bu ngheiin a um a. A phingṭam lai tak Setanin a va thlem a ni kha ti. En ro. Ana Isu hmana Bible thu hmang naw sien khom Setan hi hne awm vei le, Bible Pathien thu hmangin Setan hi hne ni. Ei ta dinga entirna ni. En ro. An le Isu khan Bible lo tiem naw sien hring a ti hre naw ni. Isu hi Bible tiem a taima ni, khawlam ei hmu le. Chuongchun inkhawmna ina chun a lut a, temple-a chun a lut a, lekhabu zel a lak a, Zawlnei Isai lekhabu, Zawlnei Jeremia lekhabu, a ti tam hi ti. Bible tiem a taima ni. A bik takin ṭhalaihai, Pathien thutaka zung kei ei ta. Bible tiem taima ngei tiu, study ngei tiu, buoipui ei tiu Pathien thu hi. Aw, Bible tiem ngai lo piengthar hlim an hrat ngai naw. Bible ei tiem nasa ding a nih. Pathien thu la unla. An le Isu khan iengin am hne le, ti, Setan kha. Ti ziek a nih, ti ziek a nih maw. Khawlai chang am a hmang le. Deuteronomy ziek le Sam ziek a nih. Isu'n a hmang kha. Chuong chu Deuteronomy ziek le Sam ziek chu Isu'n a tiem hlak a ni chu ti. Unauhai, nang le kei hi te, suol hnena ding Pathien thu ei nei um. Suol hnena ding Pathien thu i kawl, thlarau ngunhnam, i hei sunna ding, hei satna ding i kawl. Pathien thu hin hla khom a ṭhang sa ni. Pathien thu le hla. Eini ro hi aw, ICI kohran khom en ro, hla en hnik pui sawna chu. Ziek en loin pakhat khom ei sak suok thei naw am a ni ti ding um an chu te. An le ṭhalaihai mi 120 vel ei na tuta ṭuma ṭhanghai. Hla pathum en der loin sak suok theiin el inla in sak suok thei ding. Hla pathum char en der lo ding a si. Nunghakhai khom hla in inzawt, in inzawt a chu pathum khu chu inzawt loin sak suok thei ding. Nuhai khom ei senior ta in ta in sak suok thei ding pathum. An le ei kohran independent kohran ei na, ei kohran hming ngat a hlabu nei ei na, independent kohran a kun, hlabu kun, hla iengzam a um le in hre. Ei hotu tak pa Pu Hming kun don thut lang hre naw mei a ti aw. Executive Secretary. Ti. Pu Ramhlunsang ṭhalai Central Chairman in don thut lang hre naw reng reng a ti aw. Hre. Ti. Nuhai khom zuk ngaituo ta ka ti, ka lo ngaituo ngai le ti naw ti ni. Iem a ta kum 100 ei ral kai ta khom chu ei hriet naw. Kei ka hriet 403 a um. Iem a hmasa tak hla mawi ding dang ka hmu zo naw. Iem a nuhnung tak Independent Memorial. A dang chu hril ta naw ning a. Chu sung chu ngaituo ta ro. Chu iem ICI pastor in ka hriet naw ding. Ka hriet tum hrim hrim a ni kei chu. Unau dit tak el hai. Pathien thu le hla hin ei kawlhnam a ni tlat. Aw, ei kawlhnam a ni tlat a nih. Chuleiin Pathien thu hi la ro, mi ti chu ti. Pathien thu la ro. Chuleiin Pathien thu la ngei ta. Chu chun mi ei do let vena ding a nih. Suolin ieng angin hung tlem raw se khom kha Pathien thu khan ei do ding. Ei nia hin Pathien thu um tlat naw chun suol khu chun a mi hne ma naw. Hi ni Bible tiem a ṭangkaina chu. Tiem, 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 tiem ro. Vawisun hin i ṭangkaipui naw khom a ni thei. Ni sien khom en ro. Vawisuna i hlawkpui naw ei sawnhai kha. Tlemna le harsatna phaivuon hung mu ta che a. Kha laia i hlawkpui loa i sawnpu kha. Thlarauin hung hmang ding a nih. Aw, khu chu ni chel ban ding a ni chu. A hlawk naw um naw reng reng ei Pathien thun ieng tin am a. Ka thu chu thil thaw thei loin a kir ngai naw ti tawp a nih. Ei hriet ngei kha ni ding a nih. Thlarauin ei hriet naw hmang ngai naw. Johan bung 16-a Thlarau Inthieng sin thaw dan ding Isu'n a hril a. Thlarau indik tak chun chung hung tlung pha le thutak po po ṭhuoi lut a ti cheu a. Ama thu fawmin thu hril awm si naw a. Ka kuoma mi la ngat a, in hriet thar tir nawk a ti cheu. Hi taka mi Lalpa Isu Krista Pathienin an hriettir kha a hung lak a, min hriettir nawk ding a ni chu. Ei hriet naw hmang ngai le. Hla khawm i hriet naw, pawl ngai naw ni che. Nuhai, tukin ngaituotu. Ṭhin, vawisuna, aw, ai hla ka lungrila hung lang chu. Aw, ka la sak thei lo, hriet khawm ka la hriet ngai lo. Mi sak ri khawm ka la hriet ngai lo. A ziek khawm ka la hmu lo, mi pawl an hoi in ti. In ti. A pawl hlak cheu chuong chun i la hriet ngai sak lo. Mi sak ri khawm i la hriet, a ziek khawm i la hmu lo. A pawl hlak cheu. A pawl cheu le, aw, ziek dawk ro, hla i phuok ding an ta chu. Chuonga khu chu min hla an phuok an ti. I hriet naw, pawl ngai naw ni che. Chuong bawkin Pathien thu khawm kha, i tiem voi khat bek i tiem, mi hril ri voi khat bek i lungrila lut kha thlarauin a hmang ding a ni chu chu. Eini chu thlarauin mi zuk hmang dingna tak kha thu um lo pu chu. A kawlhnam a hung hnena ding um lo pu chu. Iengtin am suol chu hne ngei ti le, i thu thu i ti ma naw. Leiin thlarau ngunhnam Pathien thu la ngei tiu. Pathien thu buoipui ei tiu. Aw, ei kohran khawm hi Pathien thu zawm ṭha ei ti maw? Pathien thu i buoipui le. I hriet tak tak le. A bung le changhai khawm koi hriet tlawm bek bek el an chu te, thang tlawm a va um de aw. Tlangramhai khu en ro. Ṭawng nan tlangram a ieng ta. A khawpui naw deu le, a harsatna deu a ei ngai maw? Nupui ṭawp deu deu ei ti, pitar in lo nghak mei mei ti hai khawm khu. E, dai suol pal an awl a ni aw. Hang fe ro. Pastor pa, kha lai chang le kha lai thu kha, ieng tina am a na, a umzie ka hriet naw, mi lo dawn chat chat a ni aw. Inring rak lo, pastor ka na ti a awm daw a fe na chin le. Ui hmur vok ang ni ku ni ki rel di ni o. Inring ro, puok sa pai ngai ni. Mei men le. Ṭha tak tak a nung a ni, thlarau mit varna tak tak ni. Tukum Christmas khan Shillong-a sub headquarter-a ka hmang a. Christmas tuk chun Upa Doctor Crosstang-a nu kha a mi thisan ta a ni khat lai khan. Pi Dartinhnem kha, Pi Darlinhnem am, Dartinhnem am. Kum 90 mi an ta chu. Luka bung 2 koi hril suok deu thaw ni u. Ta u. Hun mi pe ro ta kan pek a. Luka bung 2 kua hril ngat ngat el. Hla pakhat en lo ni sak suok bawk Christmas hla. Kum 90 mi an ta chu. Ehe. Ka va phak naw de aw, ka ta, ka mit a ring ṭal an chu ti. Unauhai, ṭhalaihai lungril hrat tak tak hai Pathien thu buoipui ei ti unauhai. Bible tiem ei ta, Pathien thu le hla insukhrat ei ti ve. Ṭhang lang ei ti unauhai. Chu chu ni thlarau ngunhnam. An le dang iem a na, ei ralthuom nawk ding chu. Ṭawngṭaina le nina tinrengin ṭawngṭaina ralthuom a nih. Ṭawngṭai pei lo ringtu hrat ngai naw. Thessalonika zieka lem chun ma loin ṭawngṭai ro mi ti ni. Ieng huna khawm thlaraua ṭawngṭaiin a ti ni chu. Unauhai, ei ṭawngṭai ti khun Pathien ei biek a nih aw. Pathien ngai ngawi ngawia ṭawngṭai ei ṭul a nih. A program ang mei meia ṭawngṭai ni lo, a routine work mei meia ṭawngṭai ni lo. Pathien ngai ngawi ngawia ṭawngṭai hi ei ramin ei mamaw ta e, kohran tin khawm hin. Aw, ei hang ṭawngṭai hlak a chu. Ei lungril takin Pathien ngai ngawi ngawina um ta naw e. Chuleiin thlaraua ṭawngṭai. Unauhai, nasa naw zawlin ṭawngṭai ti aw. Kum khat lai khan ei hotuhaiin darkar 100 ṭawngṭai nung rawt kha ti maw, kum khat khan. Senvona ka um laiin chu. Darkar 100 ṭawngṭai dinga darbi hieng hin a nung thlek pei a nung sem a. Senvona ka nang thaw ding ta. Papui phar khan mung pana. PS pa ta, hoi ka ta. Ei hotuhaiin iem an ngaituona ti, iem ka ti le. Ana, kohran dang khawma Pathien hi be buoi nuom ve ding na. Darkar 100 ICI nei hul tawp el hi chu, a ni thei ding am a ni. He ti ni chu ti. Ka zuk ngaituo le awm hi ka ti khawp el. Midang khawma be nuom ve ding na. Darkar 100 ei hul tawp el hi chu chu. Pathien khawma ṭha ti chi ding a ta. E, unaupa buoi naw ro, khawvel pumpuiin ben la khawma mi dawn hman vawng ding ni ka ti pek. Ama ngaidanin darkar 100 intan thak lo ICI-in Pathien ei biek ding ka chu. Midanghai khawma be buoi nuom ve ding an na ti kha lo buoi nasa. Kha ṭha ve khawp el. Ṭawngṭaina le hnina tinrengin, mi inthienghai popo ta ding khawmin hni hlak ro, in ṭawngṭaipui to hlak ei tiu, unauhai. Keini pastorhai ngat lem chu kohranhai ṭawngṭaina kui kan hratna ni. Aw, kei khawm hi ka hang ngaituo a, aw, kei telul khawm hi, aw. Ka hang ngaituo a, aw, vawisun hin kohrana sing telin mi ṭawngṭaipui a na ti ka ngaituo pha deu. Ka tha kung fan nawk a lo. A mi sukhrat hlak. Ṭawngṭaina hi thil a thaw thei ni unauhai. En ro, kei ka experience-a chun, ka ṭawngṭai hman a ni chun, Pathien hin a mi humin ka hriet hlak a nih. Chun ka ṭawngṭai hmana thil ka thaw ni chun, a tlung deu hin ka hriet hlak a. Ṭawngṭai hman loa ka thaw rawk rawk hi chu, ka tlung naw deuin ka hriet. Chun, ka ṭawngṭai hmana ka thaw chun, ka hlawsam khawma, ka hriet thiem zatin ka hriet hlak a. Ṭawngṭai loa ka thaw chun, hriet thiem khawm harsa ka ti deu hlak a ni chu. In awi naw le hang thaw sin ro nuhai. Ei insung khawsakna dam, iemani ei insung ei ti angin a um naw a maw. Hang incheck ei tum hlak i ti maw. Sap hmarchang rawt zau ei nuom hlak i ti. Lalpa, ti la la hang ṭawngṭai ta la, i thaw tawm khan. Lalpa, kan check met ding a nih aw, tuta ṭum chuong ti ta. Thaw rawh, thaw rawh, bawi, ti le thaw rawh. Insum theina dam a ti le to ṭawk la. Pahai khawm, ei insung ei ti an um naw, ei nauhai ti an um naw, ei nuhmeihai ti an um naw, hang gorom met ei tum, lang ṭawngṭai ta, Lalpa, ka gorom met ding a nih aw, vawizan chu hang ti ta. Thaw rawh, thaw rawh, bawi, ti le thaw rawh. Daw theina dam a ti le to ṭut el ding. Ei ṭawngṭai hman chun ei dam a nih aw. Unauhai, chuleiin ṭawngṭai va poimaw de aw. Ṭawngṭai hlak ei ti. Mi inthienghai popo ta ding khawmin ṭawngṭai hlak ro ti chu. Pawl danghai khawm ṭawngṭaipui hlak ei ti ve. EFCI, RPC, EFC, Methodist, Presbyterian, Baptist, Salvation. Ei ringtu chanpuihai khawm ṭawngṭaipui hlak ei ti ve. Unauhai, ṭawngṭaina hi thil a thaw thei a nih, ṭawngṭaina nunin nun ei tiu. Ṭawngṭai pei lo i ni chun, Pathien i biek pei naw tina a nih. Ṭawngṭai hi mi pakhat lem chun, Setanin a ṭi tak chu ṭawngṭaina, a dang popo hi chu a ṭi naw ti chu. Ieng lei ti an indon le, ei ṭawngṭai hin Pathien ei biek a na, Setan hin eini mi ṭi lo, Pathien a ṭi lei khan, ei ṭawngṭai ang ṭina san chu nakie Pathien kuoma mi report an ti ti a ṭi ni ti chu. Ka um, a um zing a nih e, ka call-a hin tieng an ti ta. A ṭi ni ti chu ti a. A awm khawp el. Unauhai, ṭawngṭai taima ngei ei tiu. Ka ei hringnun hi aw, ṭawngṭaina kulbing, ṭawngṭaina kulin ei hun hne sung chu ṭi ding a um naw reng. I ṭawngṭai ta naw phat phat chun unau, i hringnun kha a vitamin a tlasam ding. Ṭawngṭaina le hnina tinrengin, Chanchin Ṭha thuruk puong dinga ka bau ka ka thu inhriltira ka um theina dingin ka ta ding khawmin mi hni pek ro. A bik takin thuhriltu pawlhai, pastorhai lem chu mi ṭawngṭaipui nasa ro ve. Pathien thuhriltu kan na. Pathienin a mi pekhai huoi taka kan hril theina ding le thu khawm Lalpan a mi pek theina dingin pastorhai mi ṭawngṭai pek hlak ro. Kohranhai hin nasa nawk zuolin mi ṭawngṭai pek hlak ro ve unauhai. Mi pakhat hin a min sit khawp el a, pastorhai. Hmun khata chun PS in pakhata hin ka riek a, mi pakhat hung leng a. Pastorhai iem in chang, iem a na unaupa. Zingkar biekina in fen ṭawngṭai, suna Bible in tiem, zan tiengin ṭawngṭai nawk, zana in inkhawm nawk. Hi khawpa Bible in tiem a, in ṭawngṭai a. Thu nang hril hlak chun aw, mi khawm pawp ta lo haiin in lususan zo el cheu. Iem in chang, a ti ni chu ti. An le nang te kan ti. Kei chu maw, Haflong ei va fe a. Khel len sawk rak a lin, suni thlakin khel ei va hril mari le. Ei um naw kar e, an mi lo ruot a thu hril a. In ei hei tlung a, nuhmeihan an mi hril fawm a. Darkar chen ve, inhmu ielin ei hei buotsai a. Chu taka ei hril chu en ta rawh, nupui hon khat chun zap thlal a ni tin naw. Nupui hon khat chun inzap thlal a. Nangni ruok in ṭawngṭai, Bible in tiem, in ṭawngṭai khawm chun mi pawp lo hai. Iem a na in chang pastorhai hi mi tin chu ti. A ni ngei chu ti, aw, nang khu chu pastor a ṭhang la ṭha ding a maw, ka ti. Ama chun, darkar chen ve chau inhmu elin a hei inbuotsai a. Chu taka inhril chu chu chu. Nupui hon kha chun inzap thlal an tin. Unauhai, aw, chu chu ei rama thil tlung a nih. Ṭawngṭaina le hnina tinrengin ieng huna khawm Thlaraua ṭawngṭaiin, Pathien ngai ngawi ngawia ṭawngṭai. Lalpa, i rawl ka hriet naw chun ka um thei naw nih. I rawl min hriettir rawh Lalpa, tia ngai ngawi ngawia ṭawngṭai. En ta u, ei ram revival a tlung laia ṭha em em chu ei ṭawngṭai ri hai khan. Saikot hai khawm sawn an hril a. Aw, ei revival chang lai khan, khing lai ramhnuoi po po khi chu fienriel ṭawngṭaina a belin a bel elin an ti chu. Ei hang fe a, khaw hnawm po po khi ṭawngṭai ri inri dup dup elin an ti chu. Khang tawp khan tu khawmin ei biekin hai, ei in hai ṭawngṭaina ri inri dup dup el sien, ieng leiin am Pathien Thlarau mi pawl naw a ta. Ei ngai ta naw nawm tuhin chu. Unauhai, chuleiin ṭawngṭaina, ei ṭawngṭaina ralthuom inbel ṭha ei tiu. Le dar 8 chen ve kha ei tawpna ding ei tina hun ri dit ta leiin ei tawp ding ta. Unauhai, hieng ei ralthuomhai po po hi inbel ei ta, hlip tla ngai naw am a nih. Unauhai. Chuonga i fe ni chun suolin hne ngai naw ni che. Hne peiin feng i ta. Suol hne peiin feng i ta. Pathien hmangaina hmuin thuk deu deu i ta. A thilthawtheina hmuin thuk deu deu i ta. Lawm deu deu i ta. Hlim deu deu i ta. Lalpa hnung zui i ta. Martarin ei la thi ding a ni naw. Vanram ei la kai ding a nih. Chuleiin ei dam lai ni tawite hun ei nei hi, unauhai, Pathienin ralthuom a min kawltir hi hlip ta naw ngei ti. Ka ṭhalai chanpuihai, ṭhalai nunghak tlangvalhai, Lalpan ralthuom a mi pek hi hlip ta naw ngei ti aw. Chuong ang taka ei um theina dingin Lalpan a thu mal mi sawm pek raw se. Amen.